Zuletu Ma-Africa, Izuletu Bopoqo, from Cape to Cairo, Morocco to Madagascar, no settler can claim an inch of our land. Welcome to the Azanian podcast. We want to address tribalism. It's so important, especially ngokulungiswa elizwe Bopoqo. Indaba ye-tribalism funeka ilungisiwe apha eAzania. Ayamkelekanga i-tribalism eAzania. It is not welcome. It is an us. I-tribalism ndifuna ucacisa umehluko kuyo nalento kuthiwa yi-xenophobia, of which ayikho apha eAzania i-xenophobia. I-xenophobia yile kuthiwa awufuna umuntu wangaphandle, right? Umuntu onganamaphepha, and you just attack because ungwangaphandle for no reason. Umuntu wangaphandle, and specifically bathanda uyisa ubantu within Africa, right? Within the continent. But kuthiwa abantu abafunwa nje just because. Ayikho lonto eAzania. Akho umuntu ungafunwa nje just because. Akho sizathu. Le nsithi ke xenophobia ayikho. Ndifune nakule ye-tribalism. Lena inhlanga ethile izawuthanda ucinga uba yeyona ibalekile ngephezu kwenhlanga ethile. Nokuba ku-attackwe okanye kuqalwe imfazwe against inhlanga ezithile kuba ngenkangeleko abanye kuthi. Ndenza umzekelo. Ubekho umntana womshangano. We find that mhlawumbi ndenza umzekelo nje, andithi njalo, ndenza umzekelo nje like into ibisandokwenzeka ngoku. Kujongwa nje i-skin tone. Kuba ukuthi umnyama kakhulu, untsundu kakhulu. Ithetha ukuthi lo muntu ngwangaphandle. Okanye akangongaphandle, ungumpedi okanye ungumshangani or ungumvenda, they less than because yena ufanele sithi isikhulu. Ndenza umzekelo mhlawumbi umuntu ndinzule ndimi isikhulu. Ndibisikhulu kunobani. Sithe sifanele into ezithile, sithe sawuphatha la akho lonto apha, is unwelcome. We are different tribes, different kingdoms of Azania. KunamaXhosa, kunamapedi, kunamaTsonga, kunamavenda, kunamashangani, kunamampondomise, kunamaXhosa, kunamasuthu, kunamaTswana. We are all part of Azania, different kingdoms, different tribes that must work together to ensure that Azania prospers. That our children, the children of Azania, base South Africa and West Ngesi, thrive and prosper in Azania. Tribalism has no place, not only in the Pan-Africanist Congress of Azania, definitely in Azania. So masixa sisilwa ukulungisa elizwe sikhumbula ukuthi singabomnye, singabantu abomzontsundu sisonke xa silungisa elizwe. Ungathi xa umpedi usiya ndenza umzekelo eLimpopo uyolungisa ufika uzeza isikhulu ngaphezulu kwamapedi okungaphezulu kwamandebele. Singumzontsundu sonke balapha eAzania. Izwe lethu Bopoqo asoze any day tribalism be welcomed or be accepted, and no pusha i-agenda ye-tribe ethile ungathi sisizikhulu zase-Azania. Ayikho lonto leyo. We all have something to contribute as the different tribes, as the different kingdoms and traditions of Azania to Azania. Izwe lethu Bopoqo.